Atu redús kazu mortalidade inan no oan iha Timor-Leste, Ministériu Saúde servisu hamutuk ho Fundu Nasoins Unidas Populasaun, UNFPA, kinta ne'e halo tan lansamentu ba Sentru Kuidadu Emerjénsia Obstétriku no Neonatál Bázika, Kemombie, iha suku Abane, sub-rejiaun Passabe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Iha diskursu, Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál Saúde, José Magno dos Reis Amaral hateten, Timor-Leste nia mortalidade inan no oan sei nafatin aas, tanba ne'e governu kontinua halo esforsu hodi bele redús. To'o agora daudaun ita iha ita-nia bebé sira foin moris ne'e 41 mak mate por 1000 nascidos. Ne'e sei aas. Ita kompara ho Sudeste Aziátiku, ita-nia nasaun viziñu sira sei aas tebes. Inan isin-rua, inan sira ne'ebé mak partus mós sei aas. Ita-nia oan sira ho idade menus husi tinan 5 mai kraik mós sei aas. Kuandu ita-nia oan sira ho idade menus husi tinan 5 mai kraik mate sei aas, 49 por 1000 nascidos, ne'e hatudu dehan katak ita sei kiak hela. Ne'e la signifika katak Passabe mak kiak hotu, lae. Ne'e nasionál. Ne'e rata-rata nasionál. Média be foti nasionál, ne'e talvés Passabe la to'o ida-ne'e, bele ki'ik liu. Iha munisípiu seluk bele aas liután ida-ne'e. Entaun, kuandu foti médiu, ne'e sei aas hela hanesan. Ne'ebé ida-ne'e hakarak atu hato'o de'it katak tanba ho preokupasaun sira-ne'e hotu, maka governu halo diskusaun ho UNFPA. Graças a Deus, ohin ita bele lansa tan fasilidade ida-ne'e. Ida-ne'e atu hatudu dehan katak fasilidade prontu ona. Iha kama rua para ba partus no mós iha nifas. Haat ba ita-nia inan sira ne'ebé mak depois de partus, sira bele hetan observasaun iha ne'ebá. Iha fatin hanesan, reprezentante UNFPA iha Timor-Leste, Domingas Bernardo, informa razaun harii sentru Kemombie iha Passabe tanba distánsia asesu ba Ospitál Referál Oekusi dook no kondisaun dalan, tan ne'e UNFPA nafatin suporta Ministériu Saúde ho autoridade RAEOA hodi halo redusaun ba mortalidade inan no oan iha Oekusi. Ita hotu hatene dehan inan mate sei aas iha Timor-Leste, bebé mós mate sei aas. Maibé atu fó-hatene katak sira ne'ebé mate ne'e, sekitar 68% sira ne'ebé mak até hetan ona atendimentu antenatál, kuidadus antenatál. Ne'e signifika saida? Dehan kualidade servisu ruma seidauk di'ak karik. Tanba ne'e mak ita harus nia mai antenatál, paling dala haat, ita-nia protokolu dehan dala haat, ne'ebé hasoru, maibé dala haat tan, bele mós telefone de'it. Tanba agora ita iha liga inan, harusnya ita bele uza sasán ne'e para bele halo servisu ne'e di'ak. I partu iha uma mós sei aas, sekitar 48%. Maibé ba Oekusi, dadus hatudu katak 34% inan sira partu iha uma. Balun hetan atendimentu husi pesoál saúde, mas balun lae. Balun mate de'it iha fasilidade saúde nia oin. Ida-ne'e ita lakohi akontese. Tanba ne'e mak dehan zero, zero inan mate durante isin-rua, partu mós depois de partu. Iha Timor-Leste ne'e kada tinan iha sekitar 40.000 inan isin-rua. Sekitar 10 to'o 15%, ne'e OMS nia fórmula dehan sekitar 10 to'o 15% nia komplikasaun. Tanba ne'e mak Kemon ne'e importante tebetebes. Tanba saida mak harii iha Passabe, tanba ohin haree dalan. Oras hira husi mai ne'e? Oras 2, oras 3 tan. Kuandu udan labele liu. Tanba ne'e mak pesoál sira ne'ebé mak treinadu, esperansa boot ba ita-boot sira atu salva inan sira-ne'e. Tanba hemorajia la liu husi oras 2. Sira mate iha dalan, sira labele liu. Hakarak hatete katak iha Passabe ne'e, SSK maternidade ne'e, nia alvu, nia target maka sekitar 137, ya, 137, sira hatene loos. Tanba ne'e mak di'ak tebetebes. Maibé favór ida partu ne'e, labele tama ba fatin seluk. Tuir UNFPA, ohin loron marka pasu importante ida iha esforsu tomak husi governu atu bele redús inan ho bebé mate tanba ida-ne'e indikadór boot ida iha nia nasaun. Atu fó-hatene katak dala ida tan atu dehan nia konseitu saida mak ita uza ne'e. Ida-ne'e dehan Ne'e standar ne'ebé mínimu tuir protokolu ho nasionál, gia nasionál ne'ebé ita iha. Iha ne'e ita hakarak dehan fatin ne'e funsiona 24 horas iha loron hitu nia laran. Labele taka. Ne'e ida. Segundu, nia ai-moruk labele falta. Ai-moruk magnéziu sulfat mak falta, saida mak akontese? Inan bele mate iha fatin ne'e. Tanba refere ba rekursu dook demais iha dalan ne'e. Ida tan ekipamentus. Agora daudaun sira ita-boot sira bele haree dehan ekipamentus báziku, bazeia ba protokolu ne'ebé mak ita iha, clinical protocol, ho mós pesoál sira ne'ebé mak hetan ona abilidade hitu ne'e, iha hotu iha ne'e. Ida tan mak atu hanoin katak iha mós ba violénsia bazeia ba jéneru, ne'ebé mak pesoál na'in-tolu, kalau nggak salah dehan treinadu ona. Fatin, ekipamentu fatin la kompletu, maibé atu husu katak, kuandu inan sira mai, ita-boot sira mós bele halo screening ba ida-ne'e, ba servisu, ba violénsia bazeia ba jéneru. Atu hanoin de'it katak UNFPA, suporta servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, eleva ona, eleva. Ohin loron ita mai ida-ne'e, ne'e sentru Bemok. Antes ida-ne'e ita iha Liquiçá, iha Viqueque, Same, Ataúro ho Gleno. Iha tempu, iha tinan rua tuirmai, UNFPA mós sei halo tan 20, sei eleva 20 maternidade sai Bemok. Iha sorin seluk tuir administradór sub-rejiaun Passabe, Paulino Marques, agradese boot ba governu ne'ebé mak kria fasilidade ida-ne'e, atu nune'e bele tulun maluk feto sira hodi bele hetan asisténsia di'ak liután, bainhira sira partu ho seguru, no bele mós kontribui redús númeru mortalidade ne'ebé tuur ahi. Sente orgullu no agradese boot ba governu ne'ebé kria fasilidade ida-ne'e, atu nune'e bele tulun ami-nia maluk feto sira hodi bele hetan asisténsia di'ak liután bainhira partu, ho nune'e bele mós redús númeru mortalidade inan ne'ebé tuur ahi, liuliu durante ne'e mós ami rekoñese katak maluk feto balu sei tuur ahi iha uma, la uza fasilidade saúde.